Jotono khurumka ani channel lo hani hilam sobo. Gari ketar sok faiga gari ketar. Bai tironi gari ketar. Oma inke bai gari chalongna inke kumui. Bonti bonti bonti. Bonti bonti. Tor khadle pa. Oro ma sing ha. Hani. Yang phaji. Phajri. Nogo sok phai bono yende. Bonti. Nai thoma nai si. Bai tironi su. Bai Swng Fai no belai ni tongthoi ma tongo. Bai kumui te bai ni busajak. Ko mo ke bai ni busajak bai ni size lobo. Bonti lani. Jin bonti. Khesili ma dolo ma. Bonti mulai sing thang ablen nai thoma. Yang na di. Pa kok buji jangna. Kok buji mani. Bonti lani dolo ma lani. Bonti. Kok buji mani nai dia kok kahama. Bai Swng tini sok phaijak belai ni tongthoma haing tongo. Bonti bo naithokmani. Bonti cherai puro haiya ma naithoya tabu sitori thangno sin naithokma ang thangha. Akol kring mani. Tabu mutina tukuroi tongo poriskar ke tui tukugui aram ki tongma ha. Moti. Aram sak tahu na tuh. Bai om hai ke daily tukurogo barani shunno. Bai Swng sokhane henoi aro naijak. Akoto bai asikan bai. Ordek salainai ordek phalnai. Tabu amui sungnai baksa senai baksa sungnai. Bai Swng sokhai tabu sino house pulung tongo. Amui sungbai jak baksa serbai kha. Tabu hingke kosoi buslino bukur khobnai. Nagal guys ni obo chani musuke om hai ke sungu chama kha. Kosoi busuli rong no om hai ke karayo yo goi kutung bukur khog janai kutung yang ke bukur khog maya. Tabu amui sung tongo mosla jira doni aro joto rojak. Kosoi busuli mui belai ni thogo ni obo chani musuke om hai ke sungu chabai di. Kosoi busuli mui no sungbai kha. Tini ke sung desi tok salaina nong ni tok no ragoi no bai sanai tongo. Tok sana bai no tabu mui sungan nai tongo oro ke jira donia thok piaz joto rogoi no kaham ke mix khai tongo. Mun kolui tongo kaham ke tabu ke kholojak. Tabu ke anglai phangkhuk tongo tok bahan bai chani. Khub bai ka patla khub jak. Lai phangno patla ke ragoi no tok bahan bai boli sungnai. Lai phang bai tok bahan sung tongo. Bai si sungo mangsono. Mangsono kaham ke kolui no. Tiki sa tongo buti ro manai. Tabu buti ro makha buti ro kha. Tok bahan awanu rojak. Lai phang bai tok bahan ingkete awanu ro ni sungkha. Mui mo tutu yongjak tabu gorom mosla ronai. Gorom mosla rogoi no kaham ke kolui no tiki sa tonge tiklai manai. Mui mo kha gas off khaijak. Tabuk batio khok saina winor no phungnai. Tini ni mui ke tok bahan tei tei kosoi buslui gangna bosok chakumra bosok asuk no